ya namangana ya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichensi ime ya Radio Vuna. Ense ya Kenya mambea rero nigo yarigania chidos chinji cha Pfizer kurwa ense ya US. Kiama kia ODM nigo kigendete kuyarigania kurikia babwatani chinsemo cha mashinani. Familia jamoni gesi kiriri maiga yoko mwito mwana wa munyaruka w'imyaka 6 ekero gese giyengenka ensemo ya majengo ime ya Kilgori State County ya Narok. Ayo muna yanda mange na kwarigana tumenya senchira yo wikirano kero cyaragire cy'insesano na ibire cyabona mu baso inchenke mutulusiye. Ense ya Kenya mambea rero nigo yarigane bachi ya kabere ye chancho ya Pfizer chidos tiribu chimibere na 10 kurwa ense ya US iriko mukarire birango bye chanje yo gendete koina no iga Kenya echanje yo yaika asigetiye chindege gya Jomo Kenyatta chinsesano birobotu ko bokera rero kurwa Covax nigo ego cha maiga yense ya Kenya bori tangani titariki 15 na biro mutinyo yo kwarigane chidos chinde chiribu chimi isano na ibere merongo kianda na isano cha Pfizer ibaje de ye chanje ya Pfizer nigekagere go cyogoika aiga Kenya asiti kinge chirebosyo iri gukora chichanjo chimiliyoni 2 chinuguta enogo iseto ense ya US ya rwete ira kwenda no gocha aiga Kenya ekyumbegete netobo chenu ensengi ma WHO nigo gyanjira ni robotu mekibwe chichanjo isano nemo asenye chiange robotu meki aiga Kenya necho chire ngamo na Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson amo na Moderna. Tugusko mutwe kiama kerigyo kwegerero bene bwa bali mu kupete orotagiaro nakuru nigogia tuguteire aro muswade muswada orwetwe ikiyaita asoko benta ubumanyi bwa bali mu morobere umanyikanete buna training program development go CTPD asaba mu abo batebire buna imbabwatiraniwe asichingwa necho ukwana somo cyomoro abateni bekiamekyo batebire buna onye kyombeke rige ko barika bari mu gya teacher service commission TSC tikerigo chiko gosekego chikobetereria umurobero yo riroriho nigo era chikoba buna nenchere yamo yuko bawunereria aboroki abo asibatebire buna chibesa kiragiko tumekwa ko ikerania umurobero yo nigo oro umusigo mone asabarimu anene muno chinga kechiga eserekare gendete kurwana amo nendwali ya corona. Umubaro w'abasacha abo barigetiko wa umurobero bwo kubangoro iboro nigo omentire imeye county ya Kilifi kubwatikana no gosomiwo kwa bene asensemeyo kurengana mo robot kurwa service yekyombegia ajabu afya nigekoroke buna abasacha bange nigo bare no gosebaire umurobero yo koboko. Apart from kutrain au community health volunteers tumetrain pia watu wanaitwa male champions. So how male champions wanaenda kuongea nao wanaume kwa their safe spaces. Safe spaces ni pale ambayo wanaume 1, 2, 3 wanaweza kukaa, wengine wanafanya kazi, wanafanya biashara, vitu kama hiyo. So wanaenda huko, wanaongea nao, wanawaeleza na kidogo kidogo tunaona wanabadilika na namba ya wakina mama ambao sasa wanakuja mahospitali kuchukua hizi methods za family planning zimeanza ku-increase. Umukonyi bumurai wense Daktari William Samoei Ruto nigo aine kiribuno bochoryo bokase kiama kya UDA ngobora korekane asenjira yabusa ebwato bwasiore no bwasyoku asate birebuna gokorekana ko bochoryo butari ogwanjereria korendene yakijakira mu bwatani bwe kiamekyo Ruto nigo ate birebuna chinga kichekire bale bakorigia ebirogo byo borai banyoreri bagari ubugambi amo nekerengo gyo gwesonania asobochoryo bo asenjirerenkia Ruto nigo ariko yakwanayo ekero aumiranete na bali bakurigia ebirogo kuro Kajiado Narok amuna Nakuru asenga ya ime ya Karen asatebete bunikiama kya UDA nigo kierobeire eryo kwimukererio bomo ime yense amano gusuguma agenda ya magendero. Tugotigara asa mangana yokori kyababwatani ekero tutigariti kinga kitinge bosyo bobochori obone no mwaka ugocha ebyama oni go bigendete kuyariga nikori kyababwatani chinsemo cha mashinani ekero kyama kya ODM boigo getatigirwe maiga
Ekiama ekyo nigo kigendetse kuburia abantu gwesoke na kwerikia sobunge eryo komenti namba yabaki kurabusi bwo chori omulero mwaka ogocha asibo igo ekiama ekyo kirigeti kwenyo libagari bene asoko imanyekania anene mono ase county ya Bungoma ni chingonge chichiyetana ine na ayaniga gocha ikaraba bwatani kuru ase county yobeso kiribene eryo kuburia abantu kwerikia ase kiama ekyo. Ndio chama kina sura ya kitaifa na ni chama ambacho kinakubali watu wa jamii zote, watu wa tabaka mbalimbali. Na pia tumekubaliana kama chama Bungoma County kwamba usajili wa wapiga kura under IEBC unataka kuanza mwezi wa 10. Tunaomba viongozi wetu mashinani waweze kumobilize watu katika Bungoma County kupitia kwa usajili wa wapiga kura. Nataka tu kuambia wenzangu ambao hatuko pamoja na wao ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna conditions nyingi ambazo tunaenda kuwa cost na this coming practice. Lakini members moyo wima, simama firm, usiende na wave ikupeleke penye inakupeleka. Kama 2022 kinara wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa kwa ballot na tuko tayari sana kumsupport. Chama cha ODM hapa Bungoma kipo imara. Tunaalika wale wote ambao wanataka kuingia katika hiki chama ukuje mapema. Hatutaki ile haraka za mwisho. Ukuje mapema tukujue, tukutembeze, tutembee na wewe pia. Manchumo otige nigo gendete konyora mangana mayabu na ogochire yemase yemo kuremese itu ya mangana maya ya Radio Vuna 102.0 FM. Sabe amaboko nina ale kurwase oyumino beranka asubwa moto buye corona emesa ya mangana maya una tekire bangara ya waso Kemunto Lucy Familia yamo nigo siekereire maiga yoko moito mwana obo munyaruka bw'emyaka 5 ekeragese giyegenka ensemo ya majengo imeya Kilgore se county ya Narok kurengana robot kurasa abanyanyimbo musacho yoni garenge nikirenga yoko mwaka mukaye negetugi kurende kya misi nako mumiro mwana yo estaka ise yibw'emyaka 20 no yomo amona Amos Maengwe bw'emyaka 30 nigo bamubuguri mwana yo nako mumunyoki ya nyagetari eriyoko nyarobo bwenya asibo igo baba umira abanyanyimba baba konya kumominyoki umwana uyo asenye gitari ya Kilgore sub county ase abanyagitari batema kumokonya kurendo siri obugima bwaye estana Amos nigo siekerera segeta seni kabanyanyimbo gya Kilgore ekero baganyete goikiwa bosyo bwekigambiro asibo igo obotuki bwachakiwe Ekegambere kene nigo kiaruro gochika kugotene kiombe kyogo sangerire bango gya Kenya Revenue Authority kurwaso gonchoreria excise duty asama butakongera ijume ye ikeje ayo aligetigo cyo komenta magori ya mabuta nande kubatikana na injunction kurwase ekegambere kene kugotene umurobero yowetero munache bina Justice James Makau negati ya masaba yabale baigeti ekinekyo ase ekegambero abo barenge ngamo na Isaya Odindo amo na Wilson Yata abo baganetigo tenenia egetambukire kyogo kinya magori ya mabuta nande okogweriwa kwa magori ya mabuta nigokore nekerenga gyoko rigereria omurwe bango nabo igo komokianeria egurube yogokina kwa magori yebinto Mukagero yomoni gagendete kongura chinkoma asenya gitari ya Mama Lucy Kibaki maiga yogo cheroka kurwali irongo lya gatatu kurwa asenyombe yo amenyete maiga yabanyanyimbo go ikarore riko mubeka byara Didmas Mungare nigo acharoka kurwa chokoni mwaje asechinyomba cha Amani Apartments ime ya Embakasi na kubuneka chibachwa kurengana n'abanyanyimba baikaroro nigo bachoko mubeka byara kubwatikana no konyora chibesa gwetera chinchira cyo bungainereria Mungare nigagendete konyora obogwenya ekero abanyanyimbo ba mubekira mamocho ayo yogo charoka kurwa asenyomba bo igo konyora chibesa asinchira yobongainereria Chabutukire chidaika 12 maiga yokoraga chinsisano na ibere cyo mu basorero nabo nongo ikomero bomangana maya senchira yo boikirano tomerane chikoraga isano isatu tukumanya senchira yo bwenye ntinki muntolusi nakuganiryo botegereryo bya ime ya Radio Vuna 102.0 FM Uyu no romwe yo bomangana maya